Televidente, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un felis siman pa boso tur, un felis siman di karnaval, sigur na su lugá. Un felisitashon pa nos muchanan ku a desfilá por todo lo alto, manera nan ta bisa, durante di e gran marcha di mucha. Mi ta yam'el semper, no marcha di mucha, gran marcha di mucha. Pasobra nos muchanan ta e semillero, ta e simianan di nos karnaval. Mi semper a bisa ku nos tin ku invertí tempu i esfuerso den e support ku nos muchanan tin ku haña pasobra nan ta e karnevalistanan di futuro. I atrobe mi ta kere ku mi no ta kansa tur aña di bisa mesun kos den e sentido ku nos gobernantenan tin ku duna karnaval e importansia ku e tin, no solamente di tur dos banda. Mi ta kere ku Kòrsou por konta ku un ingrediente kultural sumamente grandi den su karnaval. E ta un kultivo di talento pa loke ta trata muzik, kreatividat visual, obra di man, tin tantu kos ku independientemente ku ta un aktividat ku ta ta move nos ekonomia masha hopi mes, ta pone nos arti e ta krea espasio pa e kreadornan di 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 muzik, nos tumberonan, pasobra festival di tumba ta mará direktamente ku karnaval. Anto e kreadornan di letra, e kreadornan di melodia, e areglistanan, e kantantenan, e organisashon komo tal di tumba ta bira un mashin ku ta move masha hopi aspekto den un komunidat manera Kòrsou. Por lo tanto nos karnaval mester haña e supòrt nesesario komo ingrediente kultural di nos pais. Pero di otro un banda mi tin ku bisa ku e parti ekonómiko Tambe ta ta karnaval ta hunga un ròl masha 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 grandi. Nos ta mira kon e kantidat di negoshinan ku ta drai rondó di karnaval. Un biaha kombersando ku un polítiko bisa mi ku ku e e disputa ku a surgi algun tempu pasá en konekshon ku si ta tin kambio di ruta òf no. E tabata bisa mi bo sa ki ta pasa ku e ruta di karnaval ta generá Masha hopi sen. Anto e negoshinan ku ta situá den e ruta tin biaha, tin te asta negoshinan ku su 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 kon ta bisa su utilidat real ta den karnaval nan ta haña el. Anto por lo tanto tin hopi hende ku tin e ruta ku man duru tene pasobra ta lógiko, ta un fuente di ingreso, ta un fuente di produkshon legítimo. Mi no ta bisa ku tin nada malo den dje. Ami semper a bisa si si siguiendo loke karnavalistanan mes ta bisa, ku ami por a pensa den mi kondishon di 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 poko konosedó di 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 loke ta un biaha ku mi a bai den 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 un grupo ku ta un par di aña pasá ku nos a krea grupo di Venezuela, pero sorry ami mes no sa mashá di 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 karnaval pero a m'atende si den tantísimo entrevista ku m'a realisá di hende sabí di karnaval, hende konosedó di karnaval ku nan ta bisa ku dia ku nan saka karnaval for di e ruta kaminda ta karnaval ta muri. Ami no sa ku ta bèrdat, ami den mi ignoransia manera m'a bisa awor ei por ta m'a mira diferente lugánan ku por tin un ruta masha great, mas amplio, mas pero hende ta bisa no, si nan ta saka e karnaval djeinan nan ta mat'é. Awel, loke sí mi ta keda boga p'e ta pa e echo ku nos mester tin a tende masha bon loke m'a mira, ta konta ku ku tur mi sosten loke m'a mira, pero ami es desir m'a mira un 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 prestashon hopi efisiente pa loke ta trata karnaval di aña pasá, pero m'a tende mas hende bisa ku loke Fundashon Yag a hasi ta masha great. Awel, si ta Fundacion Yag of si ta ken cu ta, pero loke si ami ta haña cu Carnaval mester haña un sosten, un un mi sa cu situacion economico ta dificil, pero nos no mester mira solamente e cara festivo di Carnaval, nos mester mira e cara cultural, nos mester mira e cara comercial, anto tur eseinan ta ingredientenan masha fuerte pa Carnaval haña un tiki mas di sosten di parti di nos gobierno, es decir, Hopi bia nos ta mira karnaval solamente komo e fiesta grandi, anto ya, ta nan tin ku wak, karnaval ta duna un supsidi, ta duna un tiki sen. Sorry, gobièrnu ta duna un tiki supsidio, un tiki sosten, pero mi ta kere ku nos mester analisá nos karnaval di un manera mas amplio i duna un tiki mas di di no solamente invershon pa e bira mas bunita, pa e bira mas, pa koregí tur loke mester koregí, pero ademas pa promoshon. Pasobra e parti mas importante di nos karnaval, despues di loke mi a menshoná, ta tambe e aspekto di turismo, ku si nos ta merkadiá un fiesta asina bunita den eksterior, hopi hopi mas hende lo bini Kòrsou pa e temporada di karnaval. E mester bira, ami no ta kere ku nos mester buska un kompetensia ku karnaval di Brazil, ku karnaval di Rio, pasobra ta dos kos kompletamente diferente for otro. Nos fiesta ta un fiesta dushi di pueblo chikitu manera nos konosé. E si e ta un tiki mas luho, great, si tin sen laga nos hasié, si no tin sen laga nos bai te kaminda ku nos por, pero un kos si mi ta bisa, nos karnaval tin ingredientenan masha speshal di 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 ya tur loke nos ta loke nos ta logra ku nos ku nos talento, ku nos partisipashon, hende kanti kaminda kon kon ke men tur kos. Pero loke si m'a mira, por ehèmpel, durante di e dianan ku m'a pasa den e ruta, ku e e e partisipashon kada bia ta ménos di hende kanti kaminda, e ambiente di kanti kaminda kisas ta un tiki trempan ainda, por ta mi no sa, pero e dekorashon di tur e stèndnan ku nan ta pone, etsetera, etsetera, mi ta mira ku e ta bayendo manera un tiki poko poko. Pero laga tempu bisa kiko ta bai sosodé i aki poko dia nos ta. Nos a mira te hasta un, un, un stand di, di, di Guaidó, e ta bisa, eh, Guaidó Corner of un cosa asina. Ke men esei ta e creatividad, e, e, e humor, e folklor di nos hendenan. Sorry, dispensa. Um, Regulo no duna nos awa awe, ta pesei mi sa unda bai, pero En todo caso nos ta purba. Señornan, awe nos tin un reportahe especial. Dicon? Pasobra siman pasa y e ultimo dianan bosnan sa tur e e elementonan cu ta tin di di sindicalismo, tur e huelganan, anto nos a duna un tiki prioridad na cierto temanan, kisa no mas importante pero tabata mas mas al dia y nos a realisa programanan cu ta tin e e noticia. Aunke nos kisa no ta un programa di noticia, pero nos mester vibra cu loke ta pasando den nos comunidad si. Por lo tanto, a pasa dia dieskuater, cu tabata dia di San Valentino, y aunke nos a realisa pa dia dieskuater un programa di San Valentino, tog ta tin dia dieskuater anochi nos a graba un un reportahe cu nos kier a comparti cu bosan. Dicon? Pasobra nos comunidad ta pasando den momentonan caminda Nos tin mester di un tiki mas di, kon mi por bisa, di di mensahenan ku ta ku ta hasi nos reflekshoná un tiki mas riba loke ta violensia, loke awe nos a lanta ku dos tiramentu na dos lugá diferente di Kòrsou den wikènt ayer anochi, anyhow, shonnan ta yega un momento si ku nos tin ku wak nos no por keda. Inmóvil, nos no, nos no por keda pará sin hasi nada. Nos tin ku kuminsá wak kon nos tur ta duna un aporte pa trese un tiki mas di, di, di pas den nos komunidat. Nos ta birando masha agresivo den tur sentido, den media, den e retnan sosial, den tráfiko, tur kos ta tiramentu, tur kos nos ta regl'é ku arma di kandela awendia. Anto ta kosnan ku ta produkto di un trayekto ku nos a kana ku muchu violensia. Anto esnan ku tin e posishon ku por yama role model mester kuminsá wak di ki manera tambe nan ta duna un tiki koperashon pa hasi nos komunidat un tiki mas trankil. Anto ta p'esei mi no kier a laga e espasio aki pasa sin ku nos lo reprodusí loke seda no solamente ku a selebrá 39 aña di trabou ku no ta wega, un organisashon ku ta sali na vanguardia di hende muhé i su famia, lokual ta masha importante. Bou di presidencia di señora Mirta Litsenche, el a realisa un evento masha simpel, masha encuadra den loke ta e austeridad, e tiki presupuesto cu awendia nan tin, pasobra no tabata un cuestion di fiesta, ta djis un bolo nan a corta, sobra di e programa tabata trabou, tabata. Un speech pa tur e invitadonan ku a pone hopi hende reflekshoná i ku ta tin di haber ku amor. Dia dieskuater, dia di San Valentino, nos tur ta papia di amor, pero hopi biaha nos ta papia di amor pero e ta keda den palabra so. Nos aktitut ta bisa otro. Anto ami no ta kere ku nos mester laga un oportunidat di pasa antes, segun mi nos tabata duna un tiki mas atenshon na fechanan manera dia di San Valentino, No solamente como un fecha comercial pa bende tur cos na curason corá, chuculati, ke cos ei, no. Laga nos ban den e sentido integro di e di e expresion y a haña masha great cu Seda a enmarca su celebracion di 39 aña cu un actividad masha simpel, masha bunita y cu nan a dunele e bachi di dia di San Valentino. Ta 39 aña eshonan di trabou di Seda. Anto bou di un invitashon di señora Mirta Litz nos a akudí i nos tin e siguiente reportahe pa bo. Dòkter Marlon Winett tabata e persona ku a haña enkargo pa tira un speech komo orador di orden den e selebrashon i el a dediká su palabranan na hustamente e nifikashon di amor. Anto e kos ei tabata un mensahe ku mi ta kere ku bale la pena pa nos fo'i Bon Nochi Kòrsou komo kontribushon na e búskeda di un pasifikashon den nos komunidat, mi ke trese loke Dòkter Winett a trese pa nos tur. Amor no ta dis un sintimentu, amor ta un desishon ku nos ta tuma pa nos dediká atenshon, pa nos alsa, pa nos rekonosé un persona, un pais òf nos Kreador. Nos tur sa ku e amor di barbulètè den barika entre pareha no ta sufisiente pa hiba e pareha na hopi aña di matrimonio pa pasa dor di tur e trafatnan ku bida ta trese. Nos sa ku e sintimentu ei ta dushi, pero nos sa ku ta e amor ku ta sakrifiká, ta e amor ku ta entregá, ta e amor ku ta respetá, ta e amor ku ta dura. Nos ta papia awe di seda. Ku pa hopi tempu ta duna e rekonosementu ei na hende muhé den nos komunidat. Hende muhé ta spesial. I un hòmber di nos mester a skibi pa skol último dianan aki un trabou ku nan ta yama profielwerkstuk na hulandes, kaminda nan a skohe komo tema huntu ku un otro un alumno, nan a skohe komo tema Héroenan lubidá den nos komunidat. Pa e trabou aki nan a hasi investigashon di diferente persona ku a marka pouta den nos komunidat, Héroenan manera Tula, Bashan Karpata, etcetera, etcetera. Anto tin un capítulo den loke nan a skibi cu mi ta gusta mashá, cu yama E Héroenan Lubidá. Anto den e capítulo ei nan ta papia di e héroenan, di hendenan cu no hende no sa nan nomber, pero cu a marca pauta den nos comunidad. Anto den e capítulo ei nan tin un parti cu nan a dedica na e hende muhé invisibel. Sí, seda a yuda hasi e hende muhé visibel den nos komunidat. Pa largu tempu den nos paisnan, den nos historia komo ser humano, hende muhé a keda hasi invisibel. Invisibel den su doló, invisibel den su eksperensia di bida, invisibel den su kapasidat. E buki ku pa grasia di Dios mi por a publiká e aña aki ku yama Un man di pinda pa kaminda, ku ta un buki ku diferente artíkulo i poesia, ta un buki ku mi a dediká na mi defuntu wela. Mi a krese serka mi wela for di chikitu. Anto serka mi wela mi a siña diferente aspekto di bida. Mi a dediká e buki aki na mi wela pasobra mi wela tabata un hende ku a kere den mi. Mi wela ta un hende ku m'a biba hopi será kuné i mi por a mira su sufrimentu komo hende muhé, su goso i su fe den Dios i su kreensia ku su yunan i su nietunan lo por a logra. Hopi be mi ta bisa ku e manera e muchanan a skibi den nan profielwerkstuk e héroenan lubidá. E hende muhé ama di kas. Ku a krese, ku a lanta yunan na kas, ku a traha duru, Ku por tantu tin e chèns pa e sali bai traha òf e chèns pa e buska un edukashon ku awor aki danki Dios hopi hende muhé awor aki ta logra. Anto e hende muhé ei, e ama di kas, e hende simpel di nos pueblo, e wela, e tanchi, e mama, esun e bisiña ku a yuda lanta nos tur, ku awor aki nos por ta kaminda nos ta. Hopi be nos ta lubidá riba nan. Nos ta lubidá ku ta pa via di nan nos ta loke nos ta. Semper mi ta bisa, mi wela ta un hende ku no a biaha bai muchu leu den su bida, el a bai algun pais aki banda. E no ta un hende ku un edukashon haltu di skol, no tabata un hende ku hopi hende ta konosé. Pero tur kaminda ku ami bai, tur kos ku mi logra den mi bida, mi ta karga mi wela huntu ku mi. Kaminda ku a e no a bai, ami a bai. Danki Dios na dje. Loke mi por a studia, m'a studia, danki Dios na dje. Awe mi ke honra boso komo hende muhé. Mi ke honra boso hende muhé komo hende muhé for di esun di mas yòn te esun di mas grandi. Mi ke honra boso pa boso sakrifisio, pa boso yunan, pa boso kasánan, den e hòmbernan den boso bida. Mi ke honra Seda awe pa e trabou ke ta hasi, pasobra amor sin palabra ta keda na sintimentu. Amor ta duru, amor ta fásil. Stima ta trese sakrifisio. Stima ta pidi pa nos entregá di nos mes. I tur e boluntarionan i tur esnan ku ta traha na seda a entregá di nan mes, mi ta sigur, den loke nan a hasi pa otro hende muhé. Pero no ta pa e hende muhé so boso ta hasié. Pasobra un di e fayonan di mas grandi ku nos ta mira hopi bes ta ku den e lucha pa halsa i rekonosé e hende muhé, Tin hende ta lubidá tin bia riba e hòmber. Mi ta gusta mashá kon Seda ta bisa pa e hende muhé i su famia. Pasobra pa e hende muhé bai dilanti, e hòmber tin ku bai dilanti huntu kuné den su pensamentu. Pa e hòmber bai dilanti, e hende muhé tin ku bai dilanti. Bon siguro un hecho importante ku tabata e 39 aña di Seda i nos no por laga afó algun palabra di señora Mirta Lit Senche kende Tambe a pronuncia un speech, logicamente como e e host, e anfitrion di e anochi ey, hunto cu su inter su directiva di seda y e teamnan cu ta forma parti di tur e comisionnan cu dia pa dia ta traha aya na seda den beneficio di nos comunidad. Laga nos tende e participacion di señora Mirta Litz. Mi kier a inaugurá e banner ku e tema di e aña aki. E ta un banner ku tin riba dje e tema di ocho di mart di e aña aki. Pero nos a disidí den nos direktiva ku pensa basá riba igualdat, konstruí atraktivo, inovashon pa kambio lo bira e tema pa henter aña. E tema aki ta nifiká ku den tur nos proyektonan e aña aki nos lo pensa asin'aki. Pensa basá riba igualdat di hende. Konstruí. Bosan ta mira hopi mannan ku ta konstruí na un manera atraktivo i inovashon pa kambio. Nos tin tres proyekto inovativo pa e aña aki hopi grandi. Unu, nos tim di agrikultura ku ta duna lès na nos muchanan di bario, e tres skolnan den bario, ta bai awor bai duna lès ku profeshonalnan den e sistema di aguaponics ku ta pone ku nan ta siña kosechá den shete siman seis produkto aki na seda den nos greenhouse. Tin un proyekto mas na kaminda ku nos a kuminsá aña pasá ku ta e produkto ku ta mashá na nos kurason. Bosan sa ku Padre Paulino sintá einan ku defuntu Nelson Coffie i mi mes a traha un kuríkulo ku nos a yama kra, Konekshon Real ku Alma. Un proyekto ku ta inisiá mucha hòmbernan den edat di diestres pa dieskuater aña pa nan bira hòmbernan responsabel. Boso tur ku ta aki presente ta amigunan di seda, ta direktiva di seda, ta trahadónan di seda, ta mission teams di seda. Ke ben eigenlijk Mi por bisa bosan duna bosan mes un aplauso grandi. I mi ke rekonosé e minister di Asuntunan Sosial ku ta, laga mi bisa, e lomba di nos supsidio pa nos por hasi e proyektonan aki. Ku e ta mira tur bia e balor di nos proyektonan i semper e tei pa e mes mira ku su wowo. Minister mi ta hiba bo den suku aweró den e bakinan di aquaponics, pero den dia bo ta bin pa bo wak. Anto semper el a duna apoyo, anto semper el a sòru pa kaminda nos bati e yuda, anto kaminda e den su problema bati serka nos, nos ta risibí e hendenan ke manda. Masha masha danki p'esei Minister. Algo importante, shonnan, ku señor Winnet, Dòkter Winnet a bisa den su, el a doktorá su mes den teologia i el a bisa algo mas importante, stimashon, amor, no ta un kos ku ta kai fo'i shelu, amor no ta un kos ku nos ta, amor ta un desishon, ta bo ta disidí kon bo ta orientá bo manera di stima otro. Anto amor no ta solamente e relashon meimei di un pareha, di un matrimonio, di un freimentu. Amor ta algo ku nos tin ku praktiká entre tur e sernan riba e mundu aki, te asta ku bestia. Awe mainta nos a lesa den koran hende ku a maltratá un pobrecito kachó a tal punto ku polis mester a mand'é pa otro mundu paso e kachó no por a wanta e sufrimentu. Nto kon hende por trata un bestia asina? Awo nos tur tin ku wak e manera Shonnan hasiel komo un ehersisio. E ta nesesario den e komunidat djawendia pa hasi negoshi, pa krea un relashon entre bisiña, pa nos kritiká loke otro un hende mester ta hasi, nos mester hasiel ku amor. De lo kontrario nos ta bira un ser agresivo, un ser ku ta mandando un karga di negatividat ku ta un boomerang ku ta bini bèk pa nos. Laga nos tende e mensahe aki di Dòkter Winnet. P'esei awe mi ta bisa pabien na Seda, ta bisa pabien na boso kada un, awe ta bisa ta dia di amor, amor pa esnan kerí den bo bida, amor pa loke bo ta hasi i amor pa Dios Todopoderoso ku ta esun ku ta yama nos kada un na tin relashon ei kuné. Amor ta bai hopi leu. Amor pa nos pais. Amor pa un isla ku nos ta mira ku ta pasa den tempu difísil. Pero nos no por entregá. Nos no por entregá, pasobra amor ta nifiká ku den tempu malu tambe nos ta sigui stima. Amor ta nifiká ku den tempu difísil tambe nos ta sigui sembra. Amor ta nifiká ku den tempu kaminda nos no por ta tin ta sinti ku forsanan di maldat por ta parse di gana bataya, pero e simia di speransa ta den nos kada unu. Anto e simia di speransa ku Dios ta pone den nos pa medio di Kristu Hesus, ku ta duna nos e forsa i ku ta pidi nos i ta yama nos pa tin relashon ei kuné. Kòrsou, nos dushi tera. Awe nos ta papia di amor, pero nos no ke limit'é na amor entre pareha. Nos ke papia di amor i felisitá tur akinan pa e amor di e mama pa su yu, di e wela pa su nieto, di tanchinan, di rumannan pa otro. Kòrsou, mi konfeshon. Mi tin ku konfesá na bo, Kòrsou, ku no ta tur ora tin motibu pa mi kana ku kara na laira i bati pechu bisa, Mi ta yu'i Kòrsou! Mi dushi, mi tin ku bisa ku tin bia mi ta wak den bo kara ku tantu pèshi i blufein ku historia i bida a duna bo. Mi isla, mi baranka, mi tin ku konfesá ku tin bia mi tin gana di bira kara pa mi no mira bo mes. Mi kurason ta yora di tantu droga malbado, arma mortal, aksidente di tráfiko na granèl, palabra venenoso, reputashon di pober próhimo asesiná, mucha chikí ku palabra malu poné pa bo pa hende grandi na nan boka, na lugá di palabra di bendishon. Kurpa inosente, violá bou di rosea i sodó di sinbèrgwensanan ku mal ehèmpel. Un maskulinidat kapá pa un machismo. ku ta deformá hombresa na lugá di moldia virilidat berdadero. Kòrsou, mi tin ku konfesá ku no ta tur dia mi ta sinti dushi di wak bo den bo kara i di duna bo un sunchi. Pero mi por stòp di stima bo. Ku tur pèshi i blufein i kòrtá riba bo kara, Kòrsou, bo ta keda mi dushi. Pa mi bo ta keda bunita. Bo ta keda un prenda, regalo di Altísimo. Hende por ninga kaminda lombrishi ta derá? Pabien awe ku nos ta na Kòrsou. Ku Dios Todopoderoso yuda nos awe pa nos por sigui stima otro, sigui hasi e trabou ku Dios a yama nos. Nos situashon na Kòrsou ta serio, pasobra nos tin hopi religiosidat na Kòrsou, hopi fe, pero tin bia nos tin ku puntra nos mes si e fe ku nos tin ei, apart di amor pa otro, apart di amor pa famia, apart di amor pa amigu, apart di amor pa pais, ta keda e amor di mas grandi ku ta amor pa Dios. Asina tantu Dios a stima nos, ku el a manda su úniko Yu pa muri pa nos na krus. Ki nos ta hasi ku e bèrdat ei? Kon nos ta anda ku e bèrdat ei? Kon nos ta permití e amor di Dios al fin al kabo determiná i yuda nos den nos bida? Dios ta amor, Beibel ta bisa. No amor ta Dios. Pasobra tin amor ku ta egoista. Tin amor ku a haña, tin kosnan ku a haña e nòmber di amor, pero nan no ta amor. Amor berdadero ta loke Dios ke siña nos. Dios bendishoná bo benochi. Pabien na bo, pabien na bo famia i pabien na nos hende muhénan. Huntu ku hende hòmbernan nos mester di otro, pasobra Dios a krea hòmber i muhé pa huntu ta kreativo, no solamente den hèmentu di yu, pero hòmber ku muhé ora nan traha huntu, nan bini huntu, algu grandi ta pasa. Pabien, Dios bendishoná bo. Personal nos sigu kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou papiando awe di kosnan importante ku a susedé den nos komunidat i ku bale la pena pa nos habri siman ku un mensahe asina bunita manera loke Dòkter Marlon Winnet a trese pa nos. Motibunan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial, profesionalismo y respet. Kada dia Kòrsou ta enfrentá retonan nobo pa konsolidá su posishon komo fuente di produkshon i komèrsio di produkto pa konsumo lokal i di eksportashon. Curinde ta kumpli ku su tarea di desaroyá aliansanan internashonal di negoshi ku paisnan den region, ademas di fomentá invershon i kreashon di industrianan nobo pa Kòrsou rònt mundu. Su Free Zone i su Parke Industrial ta agrupá masha hopi kompania, ademas di krea kuponan di trabou i divisa pa Kòrsou. Curinde, dia pa dia dunando su aporte pa fortifiká nos ekonomia. Deseamos a ti. Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Salud ku bolo nos ke. Salud ku bolo nos ke. Salud ku bolo, salud ku bolo. Salud ku bolo nos ke. Ban ban korta e bolo, e bolo, e bolo. Ban ban korta e bolo pa nos tur bai kome. I nos ta bek sonan ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta abriendo siman awe ku algun reportahe di interes i un dje kosnan ku tin inter nos komunidat pendiente ta e asuntu di Venezuela, e krisis na Venezuela. Rònt mundu tur hende ta mirando loke ta pasando na Venezuela ku atenshon. Tin un situashon ku ami ke para ketu ratu pa nos paso riba rednan sosial bo ta lesa kantidat di kosnan ku ku kisas ta rekerí un tiki atenshon di nos parti. Shonnan nos ta nos ta biba den un komunidat ku yama Kòrsou. No ta tur hende ta nos famia, pero nan ta nos konsiudadanonan, nan ta nos bisiñanan, nan ta nos kompañeronan ku ta biba tur dia den e den e transkurso di nos bida aki na Kòrsou. No ta importá unda kada hende a nase. Aki bou nos ta biba of aki riba nos ta biba, depende unda bo bo ta posiciona bo mes. Riba e pida baranca aki of aki bou di e streanan, caminda tin un Dios ei riba cu ta mira nos y ta mira nos conducta di tur dia. Anto papiando hustamente di e asunto di agresividad, ma ma haña mi den e obligacion, pero tambe den e den e responsabilidad, Como como periodista di duna cobertura, manera mi ta duna cobertura na diferente evento, manera esun di seda di algun dia pasá, na e loke tabata tumando lugá ya na Brionwerf djasabra ku e asunto di e ayudansa humanitaria pa Venezuela. Mi tin ku bisa ku ta tin algun recaudashon ku e organisashonnan no solamente di venezolano pero organisashonnan ku a haña deseo di duna un koperashon pa un bon kausa a tuma lugá. Pero nos tin ku bisa ku e e e barkunan pasobra malesa masha i esei kisas ta e kontribushon di mas grandi ku mi ke duna awe ku mi komentario ku laga nos no krea mas divishon, laga nos no krea mas no paso paso mi ta venezolano shunan mi ta mi ta sinti mi ku e mesun amor i responsabilidat sosial pa ku Kòrsou ku pa Venezuela. Laga nos ta honesto, ami ami tin ku bis'ele transparentemente, pero nos tin ku wak di un manera obhetivo, no kritiká pa kritiká. Hende ku tin biaha, ora ku tin un problema na Kòrsou, ora ku tin un kampaña por ehèmpel di Lions Club den temporada di fin di aña, di Pasku, ku tin bon bisiña, hende ta mira e hendenan ku e sakunan pa bo tira sikiera un bleki tuna, nunka nan no ta duna nada. pa un komunidat ku tin mester aki na Kòrsou. Anto tin hende ku ta kuestioná e ayudo ku ta bayendo pa Venezuela komo ku ta ayudo ku a ser kitá for di pueblo di Kòrsou pa mand'é Venezuela. No shonnan, ta e kargamentu ei ta un kargamentu ku a bini for di Merka. Anto laga nos wak asina, e komentarionan ta trese doló, i no doló pa mi, doló pa hopi miembro di nos komunidat, yunan di Kòrsou, legítimo nasé na Kòrsou ku ta ekspresá nan malkontentu ora ku nan ta lesa komentarionan ku ta bai kontra di e ayuda humanitario. Pasobra e ayuda humanitario ei ta kos ku a bin di afó, ku a bin di Merka. Awor mi por komprondé, sí, e ta bèrdat, tin diferente envolvimentunan polítiko, sosial, diplomátiko ku por krea sierto sierto malkomprendementu, sierto, sí, sierto nivel di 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 riesgo, sí, pero esei no ke men ku mañan Kòrsou ta bai haña un bòm riba dje. Simplemente ku ta kosnan ku nos komo miembro di un komunidat di pais ku ta kombibí ku otro, si nos no tin sufisiente pa duna, bon laga nos a lo ménos krea e espasio pa e kuminda por bai via di Kòrsou. Awor loke sí, pasobra henter e bòmbòshi ku a krea siman pasá, parlamento, etcetera, etcetera, hopi biaha ta comentarionan cu no tin un informacion veridico su tras, pasobra loke mi a tende semper for di un prome momento ta cu si gobierno venezolano no ta autorisa e entrada, Corsou no por haci nada, anto no a tin resultado, e barconan a bay nan mester a bini bek. Pero nos por bisa Kòrsou a hasi su parti, paso nos shonnan kere mi. Esun ku no ta kere ku na Venezuela tin hende ku ta muriendo di hamber, kere mi, hende a bai sosegá pa falta di kuminda, hende a bai sosegá pa falta di remedi, ta kosnan sierto. Anto, ya, mi no ke ta parti di e e e e e e problema den trese mas mas disgusto, mas diferensia, ami ke ta parti di un solushon. I e solushon ta, si nan laga nos, ora ku nos ta bai kuestioná un kos, laga nos buska informashon na drechi promé i laga nos wak di ki manera. Si ta bèrdat, ta un problema ku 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 Kòrsou ta meimei di e situashon. Pero si nos ta bai bèk den pasado, masha hopi bia ku Kòrsou ta tin nesesidat, Venezuela tambe a duna un man, tambe a yuda. Anto hopi di nos hóbennan djawendia no sa esei. Tempu ku Kòrsou ta tin problema ku awa, ku Venezuela manda awa. En fin, ami no ke ta un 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 instigadó ni un negoshadó, simplemente un motivadó di di un mensahe di pas, di trankilidat i di reflekshon pa nos mira ku komo un pais miembro di un komunidat di paisnan den Karibe, dado momento nos ta duna un man meskos ku otro ta duna un man pa Kòrsou, sea den pasado òf den un futuro insierto ku nos no sa kiko por sosede seka nos mañan ku nos mester bai bati na porta di otro lugá. Laga nos ta solidario, laga nos habri nos kurason i laga nos tambe pidi nos mandatarionan pa nan ta inteligente, pa nan ta diligente di tal manera ku nan ta hasi e kosnan na drechi i garantisá ku e no ta bai trese un problema pa Kòrsou den futuro, manera segun mi m'a mira ku nan a hasi. Mi no ta defendiendo niun partido, niun gobièrnu, ami ta defendiendo pais Kòrsou. I den e kaso aki, ami ta kere ku ta bon pa nos hasi e kos manera señor Prome Minister a bisa, ku e kosnan mester ta bon reglá i ya. Ta awor aki ta e mekanismo diplomátiko. Nos no por pusha e barkunan hinka nan den awa di Venezuela pa nan hundi e militarnan venezolano hundi e barkunan aki mata tur e hendenan ku tin a bordo. Pero Kòrsou a purba, Kòrsou a yuda. Anto den e sentido aki djasabra ta tin basta e koló ku mi tin awe no ta ni di laman ni di ke men ni solo di playa ni karnaval. Ta e djasabra kompleto ku nos a pasa aya na Brionwerf tirando un bista riba e situashon. Laga nos pasa algun imágen di loke a sosodé djasabra. Shanan e un di e localidadnan orguyo di Sambil ta Oxygen. E ta un gym caminda tin ekiponan ultramoderno, e cos di mas moderno, tur e instalacionnan pa haci tur sorto di ehercicio cu e coaching adecua, cu guia, cu orientacion y cu un ambiente masha masha dushi mes. Y nos ta awe hunto cu Fabi pa duna bo tambe splicacion di actividadnan cu tambe sa tuma lugar akinan. Fabi, bon nochi, bon bini den nos seccion Ban Chill den Sambil. Nos ta den un sitio magico aki na masha dushi un ambiente. Bo ta haña gana kita tashi cuminsa haci ehercicio mesora. Si, conta nos un tiki di Oxygen. Ya, bon, Oxygen akinan tambe manera bo manera Herman mes a bisa tambe ta un parti di Sambil en cual cu logicamente nos tin hopi hende cu a cu a acerca nos pa ta parti di Oxygen y sowiso cu diferente personal trainer cu por yuda cualkier persona cu acerca Oxygen pa asina e yuda nan duna nan e boost y laga nan sa tambe kico ta locual cu nan tin cu haci pa asina e nan curpa por bira locual cu nan ta desea. Kada dia, Kòrsou ta enfrentá retonan nobo pa konsolidá su posishon komo fuente di produkshon i komèrsio di produkto pa konsumo lokal i di eksportashon. Curinde ta kumpli ku su tarea di desaroyá aliansanan internashonal di negoshi ku paisnan den region, ademas di fomentá invershon i kreashon di industrianan nobo pa Kòrsou rònt mundu. Su Free Zone i su Parke Industrial ta agrupá masha hopi kompania, ademas di krea kuponan di trabou i divisa pa Kòrsou. Curinde, dia pa dia dunando su aporte pa fortifiká nos ekonomia. Sra. En bes un rosea, nos ta tin oportunidad di conversa cu Sra. Jennifer Sifontes. E ta presidente di Venex, cu ta e organisacion cu di parti di e comunidad venezolano biba na Corsou ta canalisando inter e asunto di ayuda humanitaria. Nos tabata akinan for di shete or di mainta. Dikon? Pasobra nos tabata tin hopi ruman na Miami ku nan a manda sinkuenta tonelada di ayuda humanitario pa finalmente yega na Venezuela. Awor aki no diesdos ora ta bati y ainda nos ta akinan pasobra segun locual nos a comprende tin diferente cos cu mester haci gobierno cu CPS yen di cos pa tur e cos ta bay ta logra di drenta bay barco pa finalmente e carga e cincuenta tonelada aki di ayuda humanitario por yega Boneiro, posteriormente di Boneiro por sali Venezuela. Cuando lo bay sali di Boneiro nos no sa, esey ta depende di e ora cu nos ta logra cu finalmente e ta drenta y ta bay Boneiro. For di Boneiro bosan tin e canalisacion pa e por drenta Venezuela despues? Tur locual nos a comprende fo'i di e meneer Miguel Rodriguez Siso cu ta e persona cu ta e coordinador di area di Caribe di ayuda humanitario cu ta trahando hunto cu nos den tur e situacion aki ta cu tur cos e ta clo pa e drenta aynan na Venezuela. Señor Miguel Rodriguez Siso e ta e persona cu ta encarga den e organisacion cu internacionalmente tin e responsabilidad di coordina e asunto di ayuda humanitario pa asina na Kòrsou e tambe el a bini Kòrsou komo parti di e organisashon aki pa kanalisá tur e asuntunan di e envio. Ami si tin ku bisa ku mi a sinti falta di di pasobra si nos ta bai hasi un kos nos tin ku hasiel bon. Anto ami a sinti falta di un representante di gobièrnu ku no mester ta un minister, no mester ta un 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 direktor, simplemente un komisionado. di algun instancia cu por a papia na nomber di pais Corsou. Paso con cu bay bin ta algo cu ta tumando lugar den nos comunidad y cu mester di un solucion. Anto ta tin un momento cu niun hende tabata sa kico nan mester a haci. Informacion ta bin djaki, hopi hende keriendo duna un man, purbando di duna un man, nan a cuminsa bel. Nan a bel minister ken, nan a bel minister tal, dado momento un minister a yega, el a dicidi di bai bek, por ta pasobra no ta tin niun solucion den su man, pero nos a mira e yega y nos a mira e bai tambe, pero e ta cosnan cu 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 no cu mi ke defende, pero si bo no tin e solucion den bo man, bo ta yega na un punto cu bo cu bo ta mira un conflicto, kisas e no tabata sa e grandura di e multitud cu ta tin einanan, pero loke si mi a sinti falta ta e e. representacion di un hende cu por a bisa A of B. I e tabata un un situashon ku ta tin, e tabata rekerí di un solushon. Pero laga nos wak e komentario di señor Miguel Rodriguez durante dje aktividat di djasabra. Señor Rodriguez, después de haber llegado a Curazao han cumplido una gesta bastante, bastante importante, canalizando esta ayuda humanitaria que llegó. De qué manera se coordinó este enlace para llegar a Curazao y cuáles son los planes que tienen previstos para que esto llegue a Venezuela? Bueno, primeramente agradecido al pueblo de Curazao que ha abierto sus, sus abrazos a esa necesidad tan grande que tiene el pueblo venezolano de medicinas y de alimentos. Eh, por eso eh, las autoridades del país junto con la población han autorizado la creación de un hub, un centro humanitario en Curazao, para que toda esa ayuda que viene del norte y del Caribe pueda ser canalizada a través de acá. Quizás la carga más difícil es la primera, porque esto es nuevo, está, está empezando a pasar y, y quizá eso permitió, después que la llegada del avión fue hace ayer, eh, lo llevamos al sitio de almacenaje, lo revisó aduana y, y, desde ayer hemos estado tratando de entrar al puerto, pero ha habido ciertos problemas logísticos y de entendimiento con la gente del puerto, con la gente de aduana. Acabamos de recibir una llamada del ministro Kenneth, que es de Finanzas, que ya viene en camino la jefa de aduana y él personalmente, y que tienen la palabra de que el gobierno de Curazao va a dejarnos salir. Ellos piden que vayamos a Bonaire, porque eh, tienen el temor de lo que pueda estar pasando en Venezuela. Les acabamos de informar que ya pasó un camión de ayuda humanitaria de Brasil y que Colombia está empezando a entrar en acción. Seguramente para cuando este barco llegue a Venezuela, que va a ser mañana, eh, después de que pase por Bonaire, ya las cosas van a estar muy distintas. Entonces le pedimos a todos que colaboren, que esperen unos minutos, que aparentemente ya, ya vamos a zarpar pronto. ¿Es la intención de mantener esto, esta carga como un flujo constante de materiales hacia Venezuela? Esa es nuestra intención. Nuestra intención es, de acuerdo a lo que el Parlamento decidió, que este centro empiece a funcionar, porque hay mucha ayuda que está ya, ya está comprometida y va a empezar a fluir. Y Curazao, no solamente por la cercanía, sino por la hermandad, la hermandad que hay entre nuestros pueblos, sería un punto ideal para, para parte de esa ayuda. Y el resto sería el sur y, y en la zona de Brasil. Wèl, entre e delegadonan ku ta tin i ku tabata den e koordinashon di yudansa humanitario tambe ta tin e animador Maite Delgado, un persona di tempunan di Venevisión, di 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 Sábado Sensacional, di Miss Venezuela, via di tur e i tur su programanan di mainta, entre nan esun di su mes, Maite, ku tabata e programa di tur mainta, un persona masha kerí i e ta bibando aktualmente na Aruba i el a disidí di bini Kòrsou pa duna un man. Nos a kombersá un rato kuné tambe. Shonnan i huntu ku nos Maite Delgado, un dje personanan ku a bin duna su kontribushon grandemente no solamente awe den e proseso ku ta tumando lugá, pero fo'i basta dia kaba ku a tin na Kòrsou. Laga nos switch pa spañó pa nos kombersá ku Maite. Maite, tenemos entendido que ya tienes varios días en Curazao desde el día que tuvimos la oportunidad de ver tu participación en la Plaza Brión. Cuéntanos un poquito de este envolvimiento tuyo con esta causa, no solamente como venezolana, pero el hecho de haber puesto tu tiempo disponible a, la persecución de esta, de, esta causa por la cual todos estamos luchando? Bueno, esa es la única razón, porque soy venezolana y me duele mi patria. Estés donde estés, hayas decidido irte o quedarte, eres Venezuela y, y estés donde estés tienes que apoyar. Yo vivo en Aruba hace tres años y mm, cuando supe que Curazao era o había dado el, visto bueno a ser eh, eh, puerto eh, para la ayuda humanitaria, pues dije, me queda a 20 minutos en avión como yo no voy a estar allí. Eh, Cúcuta me quedaba más lejos. y tampoco podemos estar todos en el mismo sitio. Eh, lo lamentable que ocurrió ayer en la frontera eh, con Brasil, lo que está ocurriendo en este momento aquí, cuando Curazao dio el visto bueno y el primer ministro y las principales autoridades autorizan a mm, salir el barco con la carga humanitaria. Estamos detenidos aquí en el puerto porque aparentemente en, en la mitad hay algo burocrático o hay alguien que quiere detener esta carga y esto es indetenible, señores. Esto sale porque sí, porque lo hemos hecho bien, porque no los merecemos, porque el pueblo de Venezuela está pasando mucho trabajo, porque ahí en esos contenedores hay ayuda que si no llega a Venezuela en cinco o en siete días hay gente que va a perder la vida. Entonces, Curazao, que ha sido maravilloso, él y su gente, no puede permitir que una persona o pocas personas, no sé de qué forma, puedan detener toda esta energía hermosa que aquí está. No queremos hacer política, no queremos dañar a nadie, solo queremos hacer el bien. Entonces, claro, lo te decía lo de Brasil, porque en Brasil ah, hay una situación muy delicada con el asesinato de unos hermanos Pemones allí, simplemente porque no quieren entender que su tiempo terminó. No podemos permitir eso, no podemos dejar ninguna frontera sola. Entonces, bueno, ya en Cúcuta había suficiente gente, a mí me quedaba Curazao más cerca y aquí me vine, me vine por dos días. Con esta camisa que la lavo todas las noches y me la vuelvo a poner en la mañana, pues ya sin El traje de guerra. El traje de guerra, ya sin planchar, porque eso es lo, lo menos importante en este momento. En este momento lo importante es ver esa ayuda. Pero te decía que vine por dos días porque me invitaron a la concentración de la Plaza Brión, que fue espectacular. Yo no sabía que tenía tantos afectos y tanto cariño en Curazao. Confieso que no lo sabía. Me llenaron de amor ese día. Bueno, me fui amasadita de amor y fue magnífico y maravilloso para mí, para mi espíritu. Y fue lindo ver que los venezolanos, cuando el motivo nos atañe y nos importa a todos, ahí estamos, independientemente de qué partido político somos o de dónde venimos, allí estamos para ayudar. Correcto. Bueno, Maite, queremos a nombre de tanto la comunidad venezolana radicada en Curazao como el pueblo de Venezuela y el pueblo de Curazao que de alguna manera se ha identificado con nosotros en esta causa, darte las gracias por tanta participación, darte las gracias por la energía con la que estás haciendo este trabajo y todos esperamos que no solamente esta jornada de hoy se lleve a cabo de la mejor manera y que logremos cumplir con el sueño de que esa carga sea transportada donde tiene que llegar, pero que además el pueblo de Venezuela pueda llegar a una solución no solamente justa, no solamente humana, pero de la manera menos traumática para el pueblo venezolano. Así es, ojalá y así sea, nada que agradecer porque estamos todos juntos en esto, el interés es el mismo, que es ayudar a nuestra gente y no hay otro interés que ese, así que no hay nada que agradecer. Muchísimas gracias, A Maite. ti. Bueno, esaki tabata un parti di loke nos a biba djasabra, un esfuerso mas bon koordiná. Lamentablemente, tabata un tiki, e trayekto tabata largu, bon koordiná den sentido di rekoudashon, avion bin for di Merka, nan a baha kos, m'a mira den korant ku tin algun komentario tokante kon lokalmente a ser atendé asuntu di duana, m'a mira ku duana a check container asina. Anyhow, ami n' ke drenta den parti ei, paso ami no ta kere ku si e container nan a yega, un kos ku ta sali for di Merka, ku ta bini. Anyhow, laga nos ami mes no sa kon e proseso a bai, ora ku nan a baha na Hato, pero en todo kaso, ayera, djasabra, sorry, djasabra, e barkunan a ser habrí, e container nan, sorry, a ser habrí, pa promé ku nan a bai hiba nan den barkunan, i por sierto nos a atendé tambe algun komentario, nos tin ku bisa ku nos tin un tiki problema ku bientu pa loke ta trata sonido, pero kapitan di barku tambe a papia un tiki ku masha hopi sentimentu i Maite a entreg'é un bandera di Venezuela i un bandera di Kòrsou pa e hib'é a bordo di e biahe i ora ku el a bini bèk nos a mira ku el a ser habrí den e wèrf pa asina risibí e di dos barku ku tabata biniendo Kòrsou bèk. Pero en todo kaso laga nos tende algun komentario di e kapitan. Yo creo que es más grande esta que el barco. Buen viaje, capitán. Le pedimos que vaya con bien, que lleve la bandera y cuando regrese nos la traiga de vuelta como garantía que ¿Cómo, todo cómo no? Claro que sí. Éxito, buen viaje. No sé si hay una bandera de ayuda humanitaria. Vamos a buscar, vamos a buscar ahora. Ahora para yo. Ahorita vamos para allá igual. ¡Masha danki, Kòrsou! ¿Cómo está? Yo voy a llevar esto al barco, ¿verdad? Con mucho orgullo, como venezolanos que somos. Y bueno, y lo esperamos. Esperamos que estén haciendo toda la organización lo mejor posible. Así será. Para que llevamos todo bien seguro. Que Así vaya es, bien, ¿ah? así es. Capitán, lleve también Esta es la de La Curazao. de Curazao, bien nuevecita. Que nos acompaña Ah. en esta experiencia, que nos ha abierto las puertas en su abrazo solidario y de hermanos del Caribe que somos. Aquí va todo el amor de un pueblo Amén. gigante y hermoso como Curazao para el pueblo de Venezuela. Amén, así Amén. sea. Esta ayuda viene procedente de De Miami, de los Miami. venezolanos, de colombianos, todos los latinos del sur de la Florida. que han Estamos en toda Venezuela. Yo tengo Así un es. nieto panameño, una nieta americana, y así nos han hecho, nos han dividido por todos lados. Volveremos a estar juntos. Sí, tenemos que estar juntos, así Muy tenemos, bien. no puede ser. Vamos. Gracias. Esaki ta e forma ku nos a purba di ilustrá loke a tuma lugá, ku e úniko intenshon di trese un tiki klaridat pasobra ta importante pa nos resaltá ku no ta gobièrnu di Kòrsou, ku no ta pueblo di Kòrsou ta kedando ku limitashon pa por manda kos pa Venezuela. Simplemente ta un karga ku a ser rekaudá. Ta tin un parti di komunidat ku a duna i ku a ser hinká den kontenernan tambe, pero ami no ta kere ku ta un motibu di disgusto pa niun hende ku lo ta tin un rekaudashon pa hende ku ta muriendo di hamber aya na Venezuela. Pa esnan ku no ta kere, tin masha hopi manera awendia atraves di internet pa wak kuantu problema tin. Ku ta un problema di nos? Sí, nos ta bisiña, nos ta ruman i e ta un problema di henter e region. No solamente p'e echo ku tin masha hopi yu di tera ku tin nexo familiar ku Venezuela, pero simplemente e echo ku nos ta kompartí frontera, e echo ku nos ta biba huntu, lamentablemente si nos ta drenta den un diskushon polítiko ku si Maduro, ku si Guaidó, ku si kiko, ku ken ta ken, Einan nos no por sali afó i no ta e punto awor aki e programa, nos a hasi diferente programa den e sentido ei, pero awe loke mi ke trese ta un mensahe di solidaridat i pa nos habri nos kurason i i wak di ke manera nos ta laga e emoshonnan, e impulsonan flui i bai sin ku nan ta kausa heridanan pa hende ku tin lamentablemente famianan malu den un hospital wardando lunanan pa un medicamento, hende cu no tin manera di duna su famia cuminda y cu si acaso nos por haci algo pa yuda den e solucion di e problemanan aki, mi no ta kere cu ta e mester ta un motibo di discusion, ni di ofensa, ni di atake contra di otro, tur lo contrario, laga nos ta solidario y esun eriba lo mira tur cos. Shornan, di e forma aki nos a yega na final di nos. Djawe, contento di por a comparti nos prome programa di siman y cu e invitacion pa mañan pa nos bolbe topa otro y bisa otro. Bon nochi Corsou, feliz anochi. Tele Curaçao.